Чурапчы Эбэ күөлүн ньууругар кыһыны атаары бырааһынньыгар оҕо аймах дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан көрү көҕүлүттэн туттулар. Манна сэттэ бэдэр квадроцикллар күрэхтэригэр алта кыттааччы кэлэн илин-кэлин түһүстүлэр. Бу сонун күрэҕи Чурапчы нэһилиэгин салалтата иккис сылын тэрийэн ыытар. Биһиги Чурапчы нэһилиэгэр кыһыны атаарыы күнүгэр сыллата бу Сэттэ бэдэр диэн күрэх тэрийэбит. Ол онно бу Сокол кылаастаах болотохуоттары күрэхтэһиннэрэбит. Бу күрэхтэһиини биһиги быйыл иккис төгүлүн ыытабыт. Бу күрэхтэһиигэ биһиги эдэр оҕолору, ыччаттары техника сыстыгастаах гына иитэн таһаараары гынабыт. Онно оттон биир бу курдук техника дьоҥҥо-сэргэҕэ үрдээҕин өлбөөтө. Онон оттон булчуттар, оннотон быһалгыһыттарга үрдээх элбэх буолла. Ону кинилэргэ хайдах үчүгэйдик ыытары, оннотон быраабыланы бартын тутуһан ыытары биһиги пропагандаламмыт угудук күрэхтэһиини тэрийэбит. Бүгүн биһиэхэ Төлөй нэһилиэгиттэн үрдээх элбэх кыттааччы кэллэ. Чурапчы нэһилиэгиттэн, оннотон Томпоттон биир кыттааччы эмиэ кэлэн турар. Инньэ гынаммыт биһи географиябыт сылын аайы кэҥиир. Былырыын холоро Мэҥэ Хаҥаластан баар эбит буоллахтара, билигин биһиги ыраах Томпоттон кытта кыттааччы кэллэ. Онон үрдээх үөрэбит. Спонсордарбыт биһиэхэ буллаана бу олохтоох тэрилтэлэр, маҕаһыыннарбыт бары кэриэтэ кыттыстылар. Онно Анеподисты Григорий Григорьевич былырыыҥҥы чемпиоммут быйыл кыттыбаккабыт, кыттыбакка сүрүн спонсор быһыытынан буолла. Онно биһиги спонсордарбыт элбэхтэр, онон барыларыгар биһи махталбытын тириэрдэбит. Биһиттэн Төлөн нэһилиэгиттэн уопсайа үс квадроцикл кэллэ. Бу төһөрүннэн биһиэхэ нэһилиэкпитигэр биир эдэр эдэр уолбут дьарыктанар. Кини оттон бу квадроцикллары бэйэтэ энтузиастаан, бэйэтэ хомуйан гарааһыгар бу быйыл уже хаһыс да квадроциклын хомуйда уонна бу билигин үһүннэри манна бу күрэхтэһиигэ кытыннара аҕалла диэххэ сөп. Туосайынан бу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр биир инник биир икки квадроцикл баара үчүгэй той араанай туохтар буолаллар чайыс да кэмигэр сааскы да халааҥҥа ол онно бу маннык ыксаллаах быһыыга майгыга маннык внедорожниктар абырыыр кэмнэрэ баар буолан хаалааччы ол оннуттан бу квадроцикл үлэтэ уонна туга хайдыахтаах айыннарыахтаах уонна хас биирдии нэһилиэккэ биирдии маннык квадроцикл баара үчүгэй дии саныыбын. Күрэх түөрт түһүмэҕинэн барда. Ол курдук бастаан суол быраабылатын билиигэ тургутук аастылар. Манна Александр Петров ордук билиилээҕин көрдөрдө. Эрхан Сивцев иккис, Иван Семенников үһүс буоллулар. Аны иккис түһүмэх биатлон саҕаланна. Чэ, онон бука бары бииргэ, биир сомоҕо, биир сутурук турдун! Урааҥхайдар! Бу түһүмэххэ Василий Семенников бастакы, Василий Максимов иккис, Иван Семенников үһүс миэстэлэр ыллылар. Салгыы мас тиэнэн баран зигзагы туорааһын. Бу эмиэ сатабылы, түргэн тарҕан туттууну эрэйэр түһүмэх. Мастарын ол курдук уолаттар Жара кыттааччылар бэйэлэрэ билэллэр ханна тиийэллэрин этэргэ хас биирдии чуукка почти уончалыы киилэлээх чууккалар. Онон уолаттар дьэ билигин мастерство барда. Хүрбэччэлии киилэлэр жара уолаттар дьэ ытысты хэмэлэтиэхэ билин тиийэллэр, сүөкүүллэр. Манныгы кыттааччылар ох хана биир былааҕа тоһутта. Ити 5 тыһыынча. Так. Волонтердар 5 тыһыынчаны сразу тутан ылын ойнатыгын. Жара уолаттар гаастаатылар, гаастаатылар, гаастаатылар жара. Былаахтарын билигин былаахтарын тууруллар ух жара. Зайдендир уол оҕото. Дәберин төттөр дәнен иһэн мастарын тиэниэхтээхтэр уолаттар. Жара, аха уолаттар мастарын тиэне сылдьаллар олох. Гаста диэтилэр, жара ыраахтан улахан уол, жара хана маҥнайгы иннигэр түспүт уолбут олох көрдөтүк көрдө хаалаары ох хана уол. Жара бириэне бириэне көрөллөр, уол оҕотоҕун тохтоото. Жара анараа түгэх өттүгэр кыттааччылар чуккуга хаалла. Жара уолаттар гаастылар, гаастылар. Манна Иван Семенников бастакы, Эрхан Сивцев иккис, уонна Василий Семенников үһүс миэстэ буоллулар. Уонна дьэ бүтэһик түһүмэх спринт. Манна кыттааччылар бары тэҥинэн стартан 700 метрени тоҥуу хаар устун сүүрдэн кэлиэхтээхтэр. Саамай күүтүүлээх түһүмэҕи көрөөччүлэр долгуйа күүтэллэр. Бу курдук Төлөй нэһилиэгиттэн Василий Максимов бастакынан дистанцияны түмүктээтэ. Оттон киниттэн балачча хаалан испит Василий Семенников биэтэккэ тилэх баттаһа киирдэ. Үһүс Иван Семенников, төрдүс Эрхан Сивцев, бэһис Петр Кузьмин, алтыс Александр Петров кэллилэр. Уопсай түмүккэ Төлөй нэһилиэгин уолаттара күннээтилэр. Муҥутуур кыайыылааҕынан Василий Семенников буолла уонна 100 тыһыынчанан наҕараадаланна. Иккис миэстэҕэ кини быраата Иван Семенников тахсан 60 тыһыынча уонна үһүскэ Василий Максимов тиксэн 30 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланнылар. Күрэхтэн бу кыһыҥҥаттан бэлэмнэммиппит. Техника оҥостон, үүтэн көрөн, туох нюанстар баалларын барытын бэлэмнэнэн, күүскэ бэлэмнэммит да киирбиппит. Туоттан бигэргэннэҕэ үс миэстэ Төлөй уолаттара буоллу. Быраатым, табаарым Бася. Янан үөрүү улахан. Мин бу убайым Бася, бигэ убайым Бася кэлэн кыттыахха да кыттыахха диэн. Онон тренерим, тренерим диэхпин сөп. Бу аҕай хаабын кэннэ хаарга үүттээн көрөн, эми бүлүүһү миин уһун үөрэтэн көрөн, хайда барыахха сөбүй, хайда хайыахха сөбүй, маннык гыныахха сөп диэн. Хим билимнээх эбиппит. Онтон техника петтиэн наада. Техника петтир булаттан онно төбөһө олорор киһи гааһы тутар булар. Онну курдук тонно бу техникалар бу бэйэбит кэннэрэ бэйэбит производствобут улахан механик бу турар Василий. Бу үс техника барда Төлөйгө оҥоһулунна. Олубутунан киремит кытынныбыт. Ото барда шөй бадык аста. Онотто туох сиэхпинэ бу кыттыбыт уолтага баралары махтал. Эһиил өссө элбээтиннэр. Зрелищени улаатыннаран иһиэххэ. Хайаан иһиэххэ инчэ барыгыды хааскы бырааһынньыгынан барыгыды уруй айхал. Бүгүҥҥү күҥҥэттэн бу 2 тыһыынча сүүрбэ биэс сылга Бу Сэттэ бэдэр күрэҕэ диэн былырыын нэһилиэкпит баһылыга Владимир Дмитриевич көҕүлээн тэрийбит күрэхтэһиитэ. Онно былырыын бу 24 сыллаахха буолбута, быйыл иккис төгүлүн буолла. Оннуттан алта кыттааччы кэлэн кытынна, үчүгэй баайтан дьон сэргэ үөрдэ. Бу улаана туох диэн, именно нэһилиэнньэбитигэр, олохтоохторго бу маннык техниканы көрдүннэр, сэҥээрдиннэр, уоннаттан арычча ураты күрэхтэһии буоллун диэн биттэрбит күрэхтэһиибит буолар. Уоннаттан бүгүҥҥү күрэххэ былырыын үс көрүҥнээх былаана быйыл түөрт көрүҥ оҥордубут. Ол эбэтэр быйылгы көрүҥҥэ ити маневренность диэн маннык былаахтары быыстарынан киирэн таххан чугга тастылар. Масчыт диэн күрэхтэһииттэрин эбиллэн биэрдэ уоннаттан эһиилги сылга биэс көрүҥ оҥорорготтон маннык былаанныыбыт. Сэттэ бэдэр күрэҕиттэн былырыын бу биһиэхэ Чурапчыбыт нэһилиэгэр ыытыллыаҕыттан үөрэ-көтө хаамай дьэ азартаах күрэхтэһии диэхпин баҕарабын. Онно бу манна именно холобура сөптөөхтүк бу квадроцикллары ыытар, сөптөөхтүк салайар, сөптөөхтүк били техническай механика осунан бу техниканы баһылаабыт дьоннор күрэхтэрэ диэммин сөбүлээн көрөбүн. Уонна бүгүн буоллаҕынаттан манна убайдыы бырааттыы Смирниковтарга ыарыйдым. Мин тоойдахына кинилэр бэйэлэрэ дьиэ кэргэнин эмиэ бу саха төрүт үгэһин, бултааһыны, алтааһыны уонна уолаттарын уопсайынан эр киһилии иитиигэ элбэх сүҥкэн кылааттаахтар. Бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин иһэр эмиэ олох улахан бииргэ тутуспутунан үлэлии-хамныы сылдьар уолаттарга бүгүн убайдыы бырааттыларга ыарыйдым. Аха уонна кыайбыттартан наһаа астынным уонна ити хаамай сүрүнэ диэн ити бииргэ төрөөбүттэр бүгүҥҥү күн сэттэ бэдэр күрэҕин кыайыылааҕа Василий Смирников бэйэтэ таҥан оҥорор ити доходтарынан кытынна. Онон былааны мин инньэ диэбиттэрин иһин өссө сэҥээрэн көрдүм. Хайдахтаах курдук саха эр киһитэ мындыр өйдөөх буолуон сөптөөҕүн кинилэр бүгүн эмиэ манна күрэххэ дакаастаатылар диэхпин баҕарабын. Бу курдук сэттэ бэдэр күрэх дьон-сэргэ сүргэтин көтөҕөн, бэрт сэргэхтик ааста. Эһиилги сылга өссө да ыытыллыа диэн көрөөччүлэр эрэнэ күүтэллэр.